haino hai lamsogo norong nani bologo ang tabo hingke melao thanani nai tongo nai tongdi norong na jaga ang phunuknai ang ready wngpaijak thanani bagoi baisokna जों tabukno mela sokpaika gari ni nongo yago norong no phunuknai naitongdi paisak ang nologi riyoe norong no phunuknai. Tabuk no nogo sokpaio mela thangmani norong na ang tam tam tukha phunuknai nai tongdi ang nogo hadiako phunuknai nai tongdi paisak ani bolong no ang tabuk no na thangai tam tam paitokai ko norong no tongnai ang jirabi kisa paitokha yang tongo nimki kolok yang tongo nimki kitingjak hingke ang sajare manishmani paituo tei kuno to paituya nai tongni paisak ani bolong no tabo hingke jirabi sanani nai tongo nai tongdi norong melani phai jirabi sana nai tong. Bang suka melao ang kasuk banggu minggo namani rumung maya sana minggo jirabi ang sasung no sai tongo paisak ani bolong no nai tongdi subscribe khaidi like khaidi share khaidi nongni hamjakma ang nango tabuk paisak naidi.